Dua. Tiga. Pukul depan. Set. Ini jalan. Lima. Pit. Jalan. Satu, empat. Buang, Mak. Assalamualaikum. Jalan. Ngapain dong lu kemari? Wah, apa? Ini lagi latihan silat, Pak. Latihan silat nih, bocah mau olahraga. Oh, Olahraga doang ya. Ya, kalau boleh tahu ini silat apaan, Mbak? Oh, ini kalau mau tahu silat beksi. Beksi. Wah. Iya, iya. Beksi. Beksi Kong Simin. Kong Siman ini dia. Oh, ini. Oh, mau kemari, kaget. Kenapa pukulannya kayak gitu, Pak? Oh, jadi lu Iya. mau tahu pukulan begini. Iya, Ini kalau pukulan begini, Ah, itu kalau lu ambil, Nih. Nah ini sejak kemari. Nah kalau kemari kan, kalau pukulan tentang begini susah nangkepnya tuh, paham nggak? Paham, Ini banyak masalahnya ya kan, bisa kemari, ya kan, bisa kemari. Nah itu tujuannya. Oh, itu. Jadi kalau kita celentang, Ini. ini tangan kita bisa main nih. Ah, mana? Kemari, bisa kemari, bisa buka kemari. Tapi kalau kemari kan bukanya susah. Nah, di sini Nah, coba. gitu maknanya. Susah ya? Ini susah. Jadi kalau lu gituin, kalau gitu itu, nah, bisa kemari. Wah. Nah, ya kan? Bisa ngambil. Jadi gitu, pukulannya juga nggak full habis juga nggak boleh. Ini harus Kenapa separuh tuh? begini. Kenapa nggak Nah. langsung habis tuh? Nggak habis, kalau habis ya ini kalau kita ditekan di sini bisa patah. Tapi kalau di sini ada tahanan kita bisa narik. Oh, gitu. Nah, begitu pukulannya. Kalau beksi pukulan nggak boleh begini. Ini patah kalau ditekan kembali patah, kalau di sini bisa. Nah, bisa kendor. Nah, benar, benar, benar. Maknanya begitu. Ini bisa ngelepit kemari, ya kan? Bisa kemari. Pukulannya. Ini bisa lentur tangannya kalau kemari. Ya kan? Oh iya, Pak. Nah. Oke deh kalau kayak gitu. Maknanya kayak gitu kalau Iya. mau tahu. Oke deh, besokannya belajar Ah. dah, mari. Datang aja kemari, nih ke Gedung Betawi. Di mana tuh tempatnya? Ya ini di sini di Gedung Oh, Betawi. di sini ya. Jalan Haji Kacit, Nah, Jalan Haji RT Kacit, 2 RW 9, Kelurahan Rengas, Kecamatan Ciputat Timur. Oke deh. Ajak dah kawan-kawan lu kemari ya. Itu latihan tiap hari apa aja, Pak? Malam Jumat untuk dewasa, malam Minggu untuk anak-anak. Nah, malam Minggu juga jam 10 ke atas untuk dewasa. Anak-anak dari habis isya sampai jam 10. Sekarang begini aja, lu ajak aja kawan-kawan lu semua kemari yang mau aja tapi jangan maksa. Oh, siap, Pak. Nanti Ya, aneh ajak dah kawan-kawan aneh. Ya, ini buat olahraga juga, buat jaga diri juga, Ya, ya betul kan? sih. Untuk kedepannya ntar, siapa tahu lu jalan sendiri kan nggak selamanya lu jalan rame-rame gaya kroyok ya kan? Kalau digangguin orang kan kalau lu punya bensin bisa jaga diri ya kan? Iya, Pak. Makasih. Oke deh, aneh pamit dulu ya. Ya, Makasih ya, makasih ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.